ngokusiqonda uba makhe senze le concert because silapha nje apha kune-station nje siluvule Rumo High School. It has been participating wena iminyaka ngeminyaka kulo mcimbi kaSaske. Irepresenta ke esi sithili sethu kumanqanaba angaphezulu ukuyofikelela eprovinsini since ke nam ndafikayo eluvule Rumo. Phayana ke we had the likes of Mr. Green, the late, may his soul rest in peace, who were part of iteam esebenza phaya njengoba nam ndikhona all these years. Bafika no Miss Ayanda Mulife nabo sasebenza. Kwafika uMr. Podolo uloyiso naye endisebenza naye currently phaya eluvule Room. I've experienced all these beautiful souls zabantu sisenza lo music, sisebenza ngabantwana be-community, sibabuilda sibakha, sibanika i-culture yokwazi ukusondelelana bafunde kuthile from each other. Now umusic siyayazi ke ukuba sihlala sisithi umusic enye ye-disciplines ezakha le nto ingumuntu abe nesimilo nesidiscipline apha yena isiqu esi sakhe jikelele. Ngoku ezikolweni ke izikolo mos zine-curriculum. I-curriculum yethu ke yile yokufundisa pha amagama ebhodini kubhalwe kufundwe textbooks njalo njalo, but i-curriculum ayiphelelanga apho. I-curriculum yethu i-extenda to extra curriculum, which is now when you are talking about your sport and music nezinye izinto eziyiphathi ye-culture yesikolo enika into yobana yazi abantwana babekhe ngaphandle ngoba oko besibaklina sifaka uxinzelelo ngencwadi kuba incwadi ziyalifaka uxinzelelo ebantwaneni, kodwa bathi bofumana ispace esithile saloo nto bayi-enjoyayo apha esikolweni because umntana ngamnye uyazikhethela into yoba yazi ndifuna uyoba ipati yale i-culture apha esikolweni aparticipate kuyo. So le ke ngoku yethu ngoku i-choral yeyona ke thina nathi ke siye sibe nesakhono kuba nootishara bayashiyashiyana apha ezikolweni ukuthi omnye onesakhono kwintoni ayazi uyawuncekelela loo nto ayenze iphumelele nabantwana. Kodwa ke kuye uSithixo ke kulo nyaka wasithanda after having been disappointed so many years siqombe singaya kulo nyaka ku-national, singaya kulo nyaka ku-national singayi. Kodwa kulo nyaka ka-2026 wasimangalisa uThixo. Wathi kwiculo besingakhange sililindele, sizazi uba mos thina ingathi asina-strength but siyakwazi ukuthi at least xa lipresente iculo naliphi na singazinikeli laa nto uba asina-strength kwinto ethile. Siyazazi kwi-western neentoni neemeli neefemeli singakhe sixhathise, but zange siziqonde ukuthi ngoku sihamba ne-vernacular piece siyoqabela ku-national, and that vernacular piece being conducted by himself, Mr. Khodolo Loyiso. Sisebenza kunye phaa kwezaa zikolo ne-technical team esi-assistayo kakhulu to ensure ukuthi abo bantwana they produce the best music that abantu nabaseholweni bavela bathulisane kwabodwa behleli ba eyi-wanto ize nantoni kweli lityeli iluvule Rumo. Yiyo ke le nto ke ngosiqomba make senze i-concert yokucelebrate aba bantwana, yokubakhuthaza se-fundraise for bona so that xa baphume beyorepresenta isithili sethu siyazi uba whatever takings esizifumanayo kwinto for concert siziplower back kwabo bantwana nibabone nani ukuthi this is what has been done ngayo yonke ezi fundraising sizenzayo. I think mandithethe mntakasakathi into ethi I think ndiyagonyuluka ke ngoku into ethi ngethuba nipresenta la maculo wenu I think yayi-CMC. Was it CMC? Yeah, yayi-CMC. Ndandikhona qha wena zange undibone, and I said to myself into yobana le i-performance ndiyibonayo apha njengokuba beba-disappointed kule minyaka, likhona iculo abazawuya ngalo ku-national. I think naprofethelwa ndim. Siyabulela. Yazi uba indlela le abantwana bethi ububajongile uqonda uba aba bancinci aba bantwana bemike kwelaa qonga. Kodwa besiyenza nabo phaa eklasini sithi bantwana bam, obuncinci benu mabuphelele apha kwimbonakalo. Kodwa into ezaphuma apha emlonyeni mayize, kwaye iyinto evuthiweyo kuba ekugqibeleni umculo yinto ephakamileyo, yinto edinga ixesha, investment of time. Xa uyenza funeka ube patient kangangoko xa usenza into edibene nomculo ukwenzela into yobana uzoba yile nto kanye ifunekayo, because there's a lot of research that you need to do, there's a lot of i-theoretic application njalo njalo oye njengoba ungumntu funeka uzi-implementile okanye uzi-aplayile ku-music lowo upresentwayo. So kubalulekile nyhani into yoba thina njengoba sisebenza as a team sikwazi uba sithi sibe in sync together as umzekelo singokhondaktha ababini esikolweni, kodwa laa nto afunekanga kuthiwe
hayi omnye khona utsala ngapha omnye utsala ngapha sibheka kwi-direction enye ixesha elininzi okokoko zange ubona uba omnye xa esithi ngapha omnye abona uba hayi utsala intshi but sisebenzisana nje kamnandi even nezi conductors zidlulileyo uMr Green ke the late would tell you ukuthi you know the kind of working relationship that we would have because imnandi laa nto ukuthi sikwazi ukusebenzisana kumcimbi yokubana xa sisenza le nto ayonto yamntu umnye but yethu sonke siyi-community whereby umzekelo abanye abantu be-community they would just pop in anytime and they don't need invitation xa besiza bezo-assista ikwara so that nathi sihlale phantsi khe simamele sithathe ii-points simane si-eda kwezi zinto nathi sinazo qonda nazo izinto zizasiwinisa njalo njalo ukuphumela phambili so yeah I think ndiyayithanda lento yobumbano lento yomanyano ingakumbi xa nizi-conductors nibaninzi kwi-institution enisebenzisana kuyo nitsalele noko ngekhathi linye niye kwicala eliyi-one ningabi zintlaba zahlukana. Mntakasakathi ngenxa yexesha ndiyafuna nje ke ngoku into yoba usithathe usibeke kulaa 20th mhlawumbi yintoni emasiyilindele thina abathandi bomculo we-choral music ngalaa mini, mhlawumbi zeziphi ezinye zee-guest choirs ezabe zikhona ngalaa mini ngobani abalindeleke into yobana baphefome khona ukuze sizoba nomdla. Enkosi kakhulu Lihle. Yazi izaba very interesting le concert yethu. Okokuqala iSquare Hall ivenue yethu. iSquare imzingisi iSquare Hall apha emveni kwepolice station apha eMlungisi. Ngentsimbi yokuqala liyasuka. Iyasuka indaba ngentsimbi yokuqala up until 5 in the evening. Ii-choirs ke ezikhoyo kule nto siyithetha yobumbano because thina sibhiliva kakhulu thina phaya eLuvule Room ngento ethi masibumbaneni. Ewe as much as siyakhompyutha ngenye ixesha ii-tensions zininzi xa kukhompyuthwa kodwa ngoku asikhompyuthi ngoyi-concert sithi ekugqibeleni noba siyakhompyutha okusalayo singabantu be-community A1 sanabantwana abantwana abanye mhlawumbi omnye ufunde eNkwankca omnye ufunde kwakomanye omnye eMarelo njalo njalo but abantwana bonke baphuma ntoni baphuma omnye mhlawumbi baphuma endlini eyi-one bebayi-two omnye efunda ngapha omnye efunda ngapha. Ake ndayifumana loo nto leyo amaxesha amaninzi kule ekwayari ndichusayo apho khona abantwana fumanisa uba bayakhompyutha and ezi zinto ubona uba ingathi kutsalatsalana ubheka ngapha nangapha ayonto erayithi leyo. Then into ke ngoku sithi kwezi guest choirs siyazi-invite ii-guest choirs zethu iNkwankca enye yezikolo esiyi-invayithileyo iNkwankca Public High School, then iKwakomani Technical High School nayo siyenye yezikolo esizi-invayithileyo ezaba yiphathi yale concert. Kwi-primary schools si-invayithe iThembelihle. iThembelihle izawuza nee-boys zayo, then eDlelweni nayo si-invayithile nayo phaa ikwaya yabo ukuthi nabo mabaze bazosinika lo mculo siwufunayo sonke. Then sithi ke i-host choir iLuvule Room High School abantwana baka-2026 i-host choir. The cherry on top we had former members azazicula eLuvule Room. Sathi yazi masenze ikwayari sikhe sibabize ukusukela kule minyaka yo-2016 ukuzotsho ngoku nabanye ke abafumanekayo nakusemva phaa abakwaziyo ukuthi bafumaneke bazi bebekhona besiphuma kwi-rehearsal ngoku yokulungiselela i-concert. Oko besiqale siqhuba ukusukela le veki yonke zasijoyina ke ngokwezi members from yesterday ezi ndithetha ngazo ndithi zazifunda eLuvule Room. Ezinye ke ii-members ezifuna uba yiphathi yezaa members zaseLuvule Room yayiva laa nto ye-unity ke ngoku naba bathi basebefunda eNkwankca bathi hayi nabo baphakamisa isandla bafuna uba yiphathi yaba bantu bazawucula phaa naba bantu bazii-former members zaseLuvule Room because nabo bakhe bacula kulo mculo wase-high school. NabaseKwakomani naphi na bayazi abantu okokoko everyday bathi hayi tishara nathi siyangena siyajoyina kulo mcimbi siyafuna uba yi-part and parcel of this beautiful initiative niyenzayo yokubana senzele aba bantwana i-send off concert entle sibafundraisele sonke sidibene sicule ngazwi linye kuba kwii-posters zethu yakubonisa ii-posters zethu ukuthi siyatsho phaa when we are singing together in unity yonke into yenzeka sinenjongo enye ngokufanayo so simuva ngentliziyo enye sonke. I-heartbeat yethu ibetha ngexesha elinye. Sine-hashtag ke phaa sine-hashtag ethi fill up iSquare Hall. Uyabona ke mntakalihle mhlawumbi uzayibona okokuqala le ngawuphaa
Mm. Yabona i-minimum ye-audience esiyilindeleyo ngu-500 ukugcwalisa What? isikhweyi. Yabona minimum. Ndikuchazela mna ke lihle into yobana u-100 Wow. akakenziwa u-100 we-audience attend i-concert nazi-local choirs. But this time around uzawubona something very unique and beautiful. Ikomani sithi 500, a hashtag 500 Eh, people fill up iSquare Hall come the 20th at 1 o'clock. Lizawusuka yemntakasakathi libheke phambili. yemntakasakathi jonga undenza imincili ke ngoku njengokuba uyithetha ndinomfanekiso we-crowd yabantu abayi-500 bezowitnessa into entle efana nale uyithethayo. Mhlawumbi amazwi wakho okugqibela ngenxa yexesha mntakwethu ukubabiza abantu mhlawumbi kungenwa kanjani emnyango, amatikiti afumaneka phi, ezo zinto zinjalo kakuba meme nje tata kule mizuzu nje mibini qha. Enkosi takalihle. Amatikiti ayafumaneka apha kuthi esikolweni kum noMr Rhodolo nabantu bekomiti yephaya esikolweni yomculo. Nee-former members ke abanye abafundi bakhona bazawacela kuthi so that bancedise ekuthengiseni nakwi-platforms zethu besiplanta ayabhabha ke mntakalihle beyaqonda phaa Mm. besine-category ezintathu zamatikiti. Yes. Besine-students, sine-general engu-20, i-students i-10 rand bazawuze benxibe i-uniform. Yafikeleleka. U-general i-20 rand, Mm. u-VIP yi-500. U-VIP ke kuzawubakho nje itana nesinekana nje abazasifumana xa bephaa, yabo. But Okay. isimanga awabhabhe amatikiti e-VIP mntakalihle, I think umntu uzawungena awabhabhe. beyi-VIP. Ndithi izabe iyi-concert ye-VIP kahle kahle le. It's a Ye-VIPs. VIP, Yes. it's a VIP concert le siya kuyo mntakalihle, so uzawuba amazed. Mm. Sine sino-MC ke bethu ke phaa mntakalihle. Okay. Mm. Umntaka Thamsanqa Phongolo uzabe Okay. engomnye wo-MC bethu phaa. Ngiyambona. Iyazibona ke lihle njengoba ulihle ke lo unguwe. Nizabe nishare esa stage phaa no-Mr Phongolo. Okay. Nitshila phaa nisenza kube vibrant phayana. Yeah, yeah. I-audience must expect a lot of activity ngalaa mini yange-20th. Yeah, most definitely mntakasakathi nam mandingqine apha emoyeni nditsho ndithi ndizawube ndikhona ngalaa mini nge-20th ngecawe eSquare Hall. Ndizawube ndingomnye ke wabantu abazawube beshukumisa loo nkqubo leyo. Mntakwethu mandibulele mani, ndisitsho ke sisisikhululo Vukani Community Radio sisithi siyaninqwenelela nje konke okuhle. Yange i-concert okokuqala ingaba yimpumelelo, zize zithi zonke ii-proceedings enizifumanayo apho njengoba nisitsho nisithi niya-fundraiser, nikwazi into yobana ke nihambe niyosimela siliphondo pha ePretoria. Sinqwenelela nje okuhle, Nkosi Ihlo. On behalf of the school management and myself, the conductors, Mr. Khodolo and myself, and the music committee of Iluvule Room and the community of Umlungisi, masibulele kuni uba nisi-invayithile apha kule platform ukuthi sikwazi ukudakana nca lo mba sizabe singawo kule mpelaveki siyakuwo. Amalungiselelo aphezulu, abantwana are so excited ngayo yonke into eza kwenzeka. So Wow. expect the best. We will give you a concert and a half. Thank you. Wow. Beautiful. Enkosi kakhulu mntakwethu mani. Iyawubonana ke ngomgqibelo. Ibinguye lowo uNceba Kasakathi ongomnye we-conductors pha eLvuyo leRumo High School kukomani, njengoba ke ebesitsho sithi ke babuildela towards i-concert le bazabe bekunye abazabe benayo ngalena ke umgqibelo siya kuwo. Enkosi kakhulu mntakwethu. Sithathu sibeka pha kwemizuzu eyi-24 ngokupha phambi kwayo intsimbi yesithandathu. Sesitye kakhulu ixesha le-triple play Mzondi. Ithetha ukuthi ke ngoku loo nto leyo masibaleke singene pha kuyo i-double play. Sawufumana iGauteng Choristers besithi bona mangificwa ukufa. Ukanti mntakasakathi kwalapha enkqubeni uzuhlala umamele, ikhona ingoma yeLvuyo leRoom ethi Pitsetsa Tlhogo, iconductwa nguye uMntaka Molefe. Izabe ikhona kwi-playlist ndiyayibona ngoku. Enkosi mntakwethu, bye bye. Inkosi kakhulu ke bhuti, sure. Sure ke tata, yeah, thank you, bye. Right, nanzo ke mphulaphula eVisara FM Gauteng Choristers besitsho bona besithi uma ngificwa ukufa ngicela uyonwabela.